Komunidade Bairru Vatulete, Aldeia Lutumutu, Suku Tirilolo, Baucau, iha Tersa lorokraik semana ne'e, hakfodak hafoin rona informasaun kona-ba bebé ida ne'ebé tanis ho kondisaun tabele hela iha ai-hun. Tuku 5 ho balu. Lokraik. Lokraik. La falun ho hena ida. Soe molik de'it. Labarik tabele hela ai-leten. Ho nia husa. Ninia kaan. Tuir Cristina, hafoin hetan bebé ne'e, lori kedas ba uma no kontinua informa ba Polísia Eskuadra Baucau Vila, no lori bebé refere ba Hospital Referál Eduardo Ximenes Baucau, hodi hetan tratamentu intensivu. Responsavel Sala Pediatria Hospital Referál Eduardo Ximenes Baucau, Genoveva Soares, rekoñese bebé feto ne'e to'o iha ospitál ho kondisaun prematura. Bebé feto ida, ho idade mais ou menos, nia idade, nia gestasionál naran sá ne'e mais ou menos 35, mungkin nia di bawah normal, artinya nia preterm. Horikalan jam 10, ema polísia ho família balun lori mai, dehan hetan iha tuku 5 lokraik. Maibé ita la hatene bebé ne'e moris iha tuku 5 ou tuku 4, ita ladún hatene. Maibé lori mai iha emergency, nia iha hipotermik ne'ebé mak maka'as. Nia suhu ita depende ba doutora ne'ebé mak tama horikalan, nia hatete dehan suhu ta'uk koko nia la deteta. Artinya nia di bawah 32 derajat Celsius. Depois mai to'o iha ruangan, depois nia tau tiha iha warmer, tau tiha ai-fui, tau tiha ne'e, nia kondisaun komesa di'ak ona. Agora daudaun bebé kondisaun di'ak, nia dada iis di'ak, nia fuan di'ak, nia tanis forte. Komandu PNTL Munisípiu Baucau seidauk hasai statement kona-ba kazu soe bebé ne'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.